del Jerusalem, reparado San Palimese, dapat kuasa di Serio Gat-Gati, Autre Dipti, Nama Yenmen Susaka, Repatawan, Sekelada Sabul Meusu, Mesena, Mese Patron Keto Bumi, Kawan Bot dan Ketin Tabai Sabul Memasen, Ibang Patawan Pegitak Thailand dan Dukau Kasamuanya Muan Baran Pintu Ringland, dan Biduya Kuliah dan Muan Baran dan Pina Wapali, Om dan Masen.
Miye samba pokon kelana yo moncho pokok arai miye ni samba. Ime sansan nampekan ilatau sesek bai isik isu. Kod masani. Ipatawan kliklan talang aisu mebang koto. Yang pelamata we iswe. Namang kimen pan peratanan we rasen uswe. Epan rasen rakim dengan itu. Kerja elusu. Bukti na buksaraw may ko. Sansan, nagkautihan riyaw ng isang wala. Usuwat, nagkautihan agatan ng usura. Usuwat may ko, yay Jesus Christ. Yay usuwat may ola na pagkakalangata. Kaya inay itawala, yan ng Jerusalem, walang bumi. Usuwat may ko, agkanwa ola na kong ko. Sang na betul-betul mela orang maraiman kau, kerana kau Jesus Christ. Ikan ini kita wan orang ini, kita coba tahu kau nak dan minum. Kita jangan kita kalman orang nak apa. Kita jangan apa kisah penusu, kisah penusu. Eluia kau macam macam Jesus orang nak berkat dia kita sekolah. Siapa yang mensawas? Siapa yang mengkawin mereka akan bagi tiar kita mau dengan Jesus Christ. Kita mengenali satu berusaha kalau kita sangat betul-betul melalui tujuan lain tujuan agama. Kalau kita dan marai dan kau berada di dalam Jesus Christ. Iman bagi dan semua iman kawan. Semua juga yang berusaha. Dan bahasa kita macam kasanti dan baru yang kita sekolah. Amal cuma kesantikan, engkau kedaian betul meleleh, engkau ingin ambilin wan koran, meleleh yang ingin minum. Iman bagi kemarin yang termasuk yang sama, kemarin masuk yang dalam penuai, kita masuk dalam usul, usulan kekawan dan baru kita sekolah, bersama dengan kesantikan, engkau ada kamaran kawan dan berkumpul. Pada tuan tetap engkau minum, engkau kuitan macam. Lalu mahu cakap kalau dia berdua memasak. Memasak ni marah merah, membuat siapa engkau marah ini apa sebab? Marah merah main, ini usul membuat itu. Engkau yang cesar nak berfungsi merah. Orang yang marah ini nak engkau Jesus Christ. Kerana main ko. Ranut cai pakawatan kau sampai inawan malabot, inawan mebel, o inawan polsek yang buko, mebel mencai kecil pagi kau mana minum. Yang kaya pointan price. Mebel tetap, webamnya kacang cempen sampai inawan kotan. Jangan kesempul maiku, kecai kacang ini kecai kaya pointan price. Kue kuburin dan sangguri dalam cepat. Sami karabawat iman bagi. Eman engkau kasawi pengi. Engkau kasawi pengi ni apa mau naban kita bacawan kalau kuncan perasaan. Pemenen lepas itu kasawi tak pengi orang yang itu tak terjadi apa yang ranut apa nanya yang kata. Kau nak kau terjadi kasawi itu. Oh kasawi itu beri nasi pun kami buku. Alam Kalangan nasional, utai bangsa Bali kau nak berjumpa Mesir Riau, murid mereka utai bang kubur kamelile, o elmenan nasional katangkang, membahasa sur kawai wan baron million nem. Amen.
matal toto sarawi waun o kasamwalwat iman panawan batayang ewu kalap o amanaman kacay magkatin na panawan uyaya sapul me ato sa karadaan kami mong kauna sa matal koon may siyang maray ng rano Uy, minuay sapul mong kubur rasulap, kuburay sabangan mo. May sansal, isapul may yayasan mo rasul, may baby ka din kaipa, doon ka tayo koros. Ilman paruan mo naki, sapul mo kayo ilabalap. Melala tayo wawan mo paruan Gabriel, Preston, and Queen na papali, Preston, and si Chairman and one Baron in Bombay o Yangara excellent in course. Senior Pastor Sabun Mamal Waranga. Riyay one Barangka atay tungal Waranga. Kampakabatay wawan one Barangka. Mepateng tayo when bakita Sabun Matay. Rasaraw the pattern one paron the ban bakita sabun matay rasaraw iman panon bagi di karakarak one paron in Bombay course and kerta nan wasak na kumay prediksi course kerta Taiwan katin euk bane sabun matay kusuk kemasan yang sabun matay kusuk o kamen kemasan baik dan manor iban paruan mata o bayak ay men paruan gap teman-teman and paten repeat the alas paruan itu amat ikamela le kot sam manam Magatin kapakatar lang o sangka. Magatin kapakatar lang o sangka. Ikamele Jesus Christ. Ikamele Jesus Christ. Yerrasen court. Yerrasen court. Mekaun patay. Mekaun patay. Me ap kita ngayon saraw. Me ap kita ngayon saraw. Ibuti isang Ren Maria Magalagan. Ibuti isang Ren Maria Magalagan. Kologolog Ren Pontius Pilatus. Kalubula, Matala, o Satya, magkatilan ang adas, niran kasilu, akatin yasata, sangan pungandir memelara, o katala, kay bukti ni Balimaw ng court sa Manaman. Wasa may abang protosang yan. Kung kapong aramas memaw, o memelara. Ikamera na ngayon saraw. O bilmumot sa sarawi ang song kraisakan. En solang kan arso benen. O lababan tibakan. En warwet. Aban morta. O moreu soju. Tal katillo. O main samat court. Mason weven lang o sangka. Ragatin masan tungkit sapul market tiga and one baran in Bombay. Patotarban kubrom clockwork when prayer kataman kinkit kakela kakinkit tuanat pusot marumi
masarap. Umon at man patungan buya sa bulmat at tito cungal tato and kateng-teng ong riat solang ayat syagat padung bang prongran kong kateng kapayata sa bulmat tato o kataman kinkit tuway sa bulmat masan ong Moses kisang ang syud o wasa magkakaskasinan yan dapat patroyen masarap ayay masan masan patroyen tiyangki o kata-kata ng kit na sabol mga paragap nagpugawat ay sa kaigitiyan masarap o senter kapatay o kotmen likin ko ayay man may buot lang ragatin kasam ewe sa karataman ng kubur orang kakatin kapayat kalway kamaray ni silang nilamlang kapay and at come what song of Jesus Christ. Amen.